Nyob zoo na tsoom kwv tij tsoom phooj ywg na, ntawm no yog pob tsuas txaij na, ntawm no yog pob tsuas txaij, nej saib txaij nraug kho li no lawv thiaj hu pob tsuas txaij no, Nplog hu tias pham lais pham lais no ces yog qhov no na. No yog pob tsuas txaij, kev tsheb piam kawg nkaus li na, tej no tod kev tsheb piam tas li no na. Ces kuv coj nej los saib qhov dej npau dej tawm hauv taw pob tsuas hauv no, nej saib dej npau li dam cuag no a, ib tsoom me kwv tij tsoom phooj ywg. Taw tsua ces dej ces npau dug dam cuag li no hauv no los. Lub roob tsuas no mas ntshe muaj dej loj nyob hauv plawv pob tsuas lawm na, muaj kwj ha loj nyob hauv plawv pob tsuas, ces ntshe thiaj li los ua ib lub kwj ha rau qhov no. Ntawm no rau ntawm ntug Nab Khoom ces ze ze lawm xwb, 10 mev los yog 15 mev xwb na, qhov no rau hauv ntug dej Nab Khoom na. Txoj kev tsheb kuv mus tsev yog txoj tom no. Es sab no kuv qhia rau nej tias sab no los mus rau sab xis no uas ntawm kuv txhais tes hais no, sab xis no ces nws yog taug ntug Nab Us nce toj, sab laug no ces yog sab muaj roob muaj hav no nce roob puag pem xwb, toj roob zeb tsuas xwb, mas nws tsis muaj kwj ha li, tab sis mas nws ho los muaj rau lub qhov dej tawm no mas ntshe nws muaj ib lub kwj ha loj nyob rau hauv plawv pob tsuas na. Ntshe lub pob tsuas khoob ntshe nws muaj lub kwj ha loj loj nyob rau hauv plawv pob tsuas. Yub theej naj kuv tau. Nws me nyuam puab thawj qhia kuv hais tias thaum ntuj los nag na, thaum ntuj los nag dej tawm saum no tuaj thiab no na, tawm saum lub qhov saum no los no na, saum lub qhov dub dub saum no na. Ntuj los los nag ces tawm saum no los, ntshe dej puv ntshe tawm saum no los no. Ntshe hauv no ces ntshe muaj ib lub pas dej los yog muaj ib lub kwj ha loj nyob hauv no no na. Lawv hais li ntawd. Nws tawm puag saum ib ntav saum no los nws kuj muaj ntau ntau lub qhov thiab. Nej saib puag saum no na, qhov uas dub dub saum no kuj yog ib lub qhov, ho sab tom ntej no puag saum no na, qhov dub dub saum no kuj yog ib lub qhov thiab. Ces thwm tias muaj peb lub qhov nyob saum no na. Ib lub ces yog lub ntawm no na, lub no lub thib peb nyob hauv no na, lub no lub thib peb. Lub thib ib yog lub puag saum no na, lub thib ib yog lub dub dub saum no, ho lub thib ob yog lub sab tom no na, ob lub ua ke no, kuv tsom nej twb ua ke ob lub sib ncag no na. Lub tom no yog lub thib ob, ces lub no lub qhov dej tawm tawm no, nej saib daj daj no lub no ces yog lub thib peb, ces lub thib plaub ces yog lub hauv no na, lub uas dej npau npau hauv no na ib tsoom me kwv tij tsoom phooj ywg. Yog lub ntawm no na, lub thib plaub ces yog lub no. Ces lub no ces dej yeej los loj npaum li no na. Ces ntshe ntuj nag nqes ces ntshe hauv no muaj lub kwj ha loj nyob hauv no ces dej puv hauv no, ces dej phwj hauv no tuaj na. Dej phwj hauv no tuaj. Ntawm no ces yog lub pob, no ces lawv hu tias pob tsuas txaij no. Ces dej npau dub dam li no na. Kuv tsom teb nej saib nws tawm kiag hauv no los xwb os. Npaum nkaus li yog rauv taws es tawm hauv no los, hauv no yog dej puv dej phwj hauv los xwb na. Dej puv dej phwj hauv no los xwb. Nws thiaj zoo li no na. Ib tsoom me phooj ywg, es tus dej no nws ntws mus nram no na. Ntws qhov no rau nram no lawm. Ces ntshiab ntshiab li no na, nws tawm hauv no los ntshiab ntshiab li no. Ces nws ntws hla kev qhov no rau nram no lawm. Mus qhov no rau nram no, hla kev rau nram tsob tsawb nram no, ces mus tshwm nram Nab U na. Qhov no ces nws mus tshwm Nab U lawm. Ces qhov no rau nrad tsis deb thiab, qhov no rau nrad los nws kuj li uas 10 tawm mev xwb. Ces qhov no rau tom no nws yog mus rau sab uas qab deg sab qab taw tsua, mus rau yav nrad lawm. Qhov no mus rau yav qab deg lawm na, mus rau sab taw tsua rau sab nrad lawm. Ces lub kwj ha no mas qhov nej hnov tsis tsuag tsis tsuag tsis tsuag no ces yog dej tawm hauv no los dej npau xwb. kev phem phem li os. Ntu no ces kev pob tas no saib lawv cov tsheb mus txog no mas mam no, qhov no ces nws ciam tas saib dej nrov tsuag no xwb lawv, tus tub lawv lub tsheb ne saib ne. Dej ces npauj dub dam ces no los xwb. Qhov nrov dim dawg no ces yog kev tsheb piam na, kev tsheb piam los yog tsheb tuaj tsheb rooj rooj nrov na. Nrov dim dawg dim dawg no yog lawv cov tsheb xwb na. Lawv cov nplej tim no siav siav, siav daj rhuv, kuv rub los ze nej thiaj pom tseeb na. Siav siav daj rhuv, lub tsheb loj loj lawv qab na. Saib cov nplej tim no mas siav daj rhuv zoo nkauj. Cov no tsheb thauj nyuj na. Lub qhov dej no mas saib tag los saib dua, peb sim tus dej no ntuav muag na. Tus dej no mas ntshiab thiab qab tshaj plaws li. Ntshiab thiab qab kawg li, tus dej no zoo tiag tiag, qab tshaj plaws li. Npauj dub dam cuag no tawm hauv pob tsuas los xwb. Kuv coj nej los saib li no na, ib tsoom niam kwv tij tsoom phooj ywg, peb saib toj roob hauv pes, toj roob hauv hav, toj roob zeb roob tsua. Yog kuv coj nej los saib li no xwb, saum no ces yog pob tsuas lawm na. Tej no pob tsuas no rau pem saum ub lawm xwb na. Peb tej toj roob no, phab no ces yog pob tsuas xwb na. Kuv coj nej los saib li no, lwm zaus muaj qhov tshiab kuv tsom qhov tshiab peb mam ho saib dua. Kuv yuav mus tsev lawm. Yuav taug kev kuv yuav mus tsev na. Ces peb saib qhov dej npau dej tawm li no, qhov no hais tias yog nws tawm puag hauv taw tsua los ib nrab pob tsuas xwb na. Dej npau du dam no xav tias ntshe hauv ces muaj ib lub kwj ha loj loj nyob hauv lawm no xwb. Peb saib li no, ib tsoom me kwv tij tsoom phooj ywg, nws ntws qhov no ces ua lub qhov kwj deg no dua nrad lawm. Peb saib li no, saib cov tsheb loj loj los tom no ces nws zoo li no. Peb saib lub kwj ha li no, mus zoo li no na, qhov no dej npau du dam li no, ces cov tsheb loj loj los tom no na. Tsheb loj loj los, kev phem phem, lawv lub tsheb cav na, lawv lub tsheb cav, qhov dub lug sab nrad yog lawv lub tsheb cav, ces nws mus poob rau sab nrad qhov phem phem nrad na. Coj nej peb los saib kev li no, saib toj roob hauv pes, saib kwj deg kwj ha qhov dej npau li no na. Vim rau qhov tias peb nyob teb chaws no los peb kuj tsis tau pom tej kwj ha qhov dej tawm hauv taw tsua los li no thiab ib tsoom me kwv tij tsoom phooj ywg. Nraum no ces yog thawj thawj zaug uas dej nyob rau toj roob hauv pes toj roob tsua tawm thawj thawj zaug, es pom tawm thawj thawj zaug na, es npau du dam cuag no hauv los. Es nyob zoo nej, peb mam li ho sib ntsib dua lwm daim movie na. Es nco ntsoov hais tias leej twg tuaj tom qab ces nyem lub tswb tsa tau tej txhawb dag txhawb zog rau kuv, thiab muaj dag muaj zog yees duab rau peb saib os ib tsoom me kwv tij tsoom phooj ywg. Es nyob zoo nej na.